rahmat kepada seluruh alam. Nabi Muhammad itu bukan dituliskan orang Islam saja. Nabi Muhammad dituliskan untuk seluruh alam, maknanya seluruh makhluk Allah mendapat manfaat di atas utusan Nabi Muhammad SAW. Satu perkara yang paling menarik yang ada dengan Nabi kita ni, tuan-tuan, make muka dia. Orang Melayu bilang make muka lah, orang Bajau bilang dia punya wajah dia. Wajah Nabi ini bercahaya. Bercahaya wajah Nabi ini betul-betul mengeluarkan cahaya, tuan-tuan. Ada satu kisah. Pada satu malam Aisyah, adik-adik kenal siapa Aisyah? Siapa dia Aisyah, adik-adik? Aisyah isteri Rasulullah. Masa dia menjahit baju, waktu malam ni, dulu tak ada lampu, dia guna lampu teknologi dulu lah. Tiba-tiba lampu tu terpadam malam. Jadi waktu malam, kalau lampu malam jadi gelap, tuan-tuan. Jadi bila malam gelap, Aisyah meraba-raba cari dia punya jarum, tidak jumpa. Tiba-tiba muncul satu cahaya datang daripada satu arah. Aisyah terkejut, ini lampu ni dari mana ni? Rupanya, tuan-tuan, lampu itu datang daripada wajah Nabi SAW. Maknanya Nabi punya wajah ni bukan sahaja berseri, tapi benar-benar bercahaya. Jadi Nabi Aisyah tegur, dia kata, wahai Rasulullah, mungkin adalah ayat-ayat itu. Kalau kita sama bini panggil ayang, sayang kan? Nabi pun orang biasa juga, manusia biasa, dia pun ada panggilannya juga. Aisyah kata, wahai Rasulullah, wajah kamu ni bercahaya ni, dia bilang. Adakah nanti masa di akhirat wajah kamu bercahaya macam ni? Ini biar betul-betul, tuan-tuan. Nabi kata, ya. Masa di akhirat nanti beginilah wajahku, bercahaya. Jadi Aisyah bertanya, wahai Rasulullah, kalau wajah kau bercahaya di akhirat nanti, rasa-rasa ada kau orang tak kenal sama kau dengan cahaya muka kau yang bergemerlapan? Apa jawab Rasulullah, tuan-tuan? Malamnya ada. Ada orang yang tidak kenal dengan Nabi SAW, walaupun wajah Nabi itu mengeluarkan cahaya. Jadi Aisyah tanya, siapa orang-orang yang rugi ini, wahai Rasulullah? Nabi kata apa? Pertama, yang apabila disebut namaku, dia tidak berselawat kepadaku. Itu pertama, tuan-tuan. Jadi lepas ni kalau dengar nama Nabi diseru, kita banyakkan selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kata Nabi, orang yang tak berselawat ke atas dia, tak kenal dengan Nabi di akhirat, walaupun Nabi punya muka tu cahaya. Dan yang kedua, kata Nabi, orang yang tidak mengamalkan sunnahku. Ini orang yang tidak kenal dengan Nabi di akhirat. Jadi kalau tuan-tuan besok di sekalian bocor sudah ni, kalau kita dibangkitkan di mahsyar di akhirat esok, tuan-tuan, nampak bercahaya, pergilah cepat-cepat. Karena di situ adanya Nabi Muhammad SAW. Berselawat ni, tuan-tuan, ini ada anak tafiz kita beritahu, kita sangat dituntut untuk perbanyakkan selawat oleh Nabi SAW. Dalam Al-Quran sebut, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikat, tuan-tuan, Allah dan malaikat pun berselawat ke atas Nabi SAW. Wahai orang beriman, berselawatlah ke atas Nabi dan berilah salam ke atas junjungan Nabi SAW. Dalam satu hadis disebutkan, tuan-tuan, sekali kita berselawat ke atas Nabi SAW, Allah akan ganjari kita dengan 10 kali. Maknanya kalau kita berselawat, kita sebut saja Allahumma shalli ala Muhammad, diganjari kita sebanyak 10 kali kebaikan. Singkat saja, ringkas saja, simple saja, tuan-tuan, untuk kita cari pahala, khususnya untuk kita perbanyakkan selawat ke atas Nabi SAW. Tuan-tuan, siapa yang dekat dengan Nabi, yang banyak menyebut nama Nabi, yang banyak berselawat kepada Nabi kita Muhammad, orang inilah yang akan dekat dengan Nabi SAW di mahsyar dan juga di akhirat. Mahsyar ni, tuan-tuan, bukan calang-calang. Esok kita meninggal, kita akan berada di alam barzakh namanya, perantara dunia dan juga akhirat. Apabila habisnya waktu di mahsyar, maksud saya tadi di alam barzakh, kita akan dibangkitkan di mahsyar. Satu tempat yang dibayangkan oleh Nabi, satu kawasan, satu kehidupan yang amat mencabar. Setiap umat, setiap manusia dilahirkan daripada zaman Nabi Adam sampai manusia terakhir, pada hari kiamat nanti dibangkitkan, adik-adik. Tak tahu berapa ramai, mungkin bilion manusia, mungkin triliun manusia.
dihimpunkan di satu tempat yang namanya Al-Mahsyar, perhimpunan Al-Mahsyar. Bila kita dibangkitkan disebut oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, bila kita dibangkit tu adik-adik 50 tahun. 50 tahun kita tak buat apa-apa, bingung kita. Bila kita dibangkitkan daripada alam Al-Mahsyar itu, 50 tahun manusia tak buat apa-apa. Penuh dia bilang dalam keadaan panas terik. Ada yang dibangkitkan kaki di atas, tangan di bawah. Ada yang dibangkitkan lidahnya terjun ke bawah, mengeluarkan bau yang sangat busuk. Ada yang dilahirkan dalam keadaan yang amat baik. Ini ikut amalan masing-masing lah tuan-tuan. Tapi insyaAllah yang hadir malam ini semuanya akan dibangkitkan dalam keadaan yang terbaik di kehidupan di Al-Mahsyar nanti insyaAllah. Jadi tuan-tuan, apabila kita menunggu dalam tempoh 50 tahun, barulah ada sekumpulan manusia berusaha untuk bertemu dengan Nabi Muhammad SAW untuk meminta kepada Allah disegerakan perhitungan di mahsyar. 50 tahun tunggu tuan-tuan, baru ada manusia untuk jumpa dengan Nabi SAW. Nabi apabila dijumpa oleh kaum yang disebutkan itu, Nabi sujud kepada Allah dalam sujud yang cukup panjang. Ulama sebut dalam tempoh yang sama juga 50 tahun. Bayangkan tuan-tuan, 50 tahun tambah 50 tahun, 100 tahun kita nak buat apa-apa di Al-Mahsyar. Bingung. Jadi dengan adanya syafaat daripada Rasulullah SAW, perhitungan daripada Allah dimulakan dengan umat Nabi Muhammad. Kitalah yang dimulakan. Walaupun umat-umat Nabi lain minta mereka dulu dikira, dihitung amalan mereka. Kalau ikutkan logik memang betul lah. Kalau ikutkan logik, kena Nabi Adam punya umat dulu dihitung, baru Nabi Nuh, Ibrahim, urutan lah. Tapi dengan adanya syafaat daripada Rasulullah, tuan-tuan, tidak ada manusia yang sanggup hidup di Al-Mahsyar ini. Keadaan cukup panas, cukup terik, kita tidak berpakaian tuan-tuan. Aisyah tanya dengan Nabi, manusia tidak malu ke masa itu Nabi? Wahai Rasulullah, tidak sempat kita meeting orang, kata Nabi. Kita hanya akan memikirkan nasib dan untung rugi kita sebagai seorang manusia. Tuan-tuan, itulah cabaran hidup di Al-Mahsyar. Jadi dengan adanya program utama ini, yang pertama tuan-tuan, kita kena yakin bahawa apabila kita dekatkan diri dengan Nabi SAW, kita akan bersama dalam golongan yang bersama dengan Nabi SAW. Sekurang-kurangnya kalau kita dengan kumpulan Nabi ini tuan-tuan, kita akan dapat juga rasa dia punya kesibukan. Ya, ada orang rasa di Al-Mahsyar itu beratus tahun. Ada juga yang rasa tidak lama, sekejap. Dan kita akan bertemu dengan Al-Mizan, titian sirat yang paling ditakuti oleh seluruh manusia. Bahkan wa'imah para Nabi itu amat takut untuk melintasi titian sirat yang dibayangkan hanya sehelai rambut dia punya besar tuan-tuan. Bayangkan, jaraknya cukup jauh. Di bawah kalau jatuh ada neraka. Mau sebut sikit dah boleh tuan-tuan. Neraka ni kalau kita jatuh ke dalamnya tuan-tuan, yang disebut sebagai lubang neraka. Ulama bilang kalau jatuh pergi dasar neraka 50 tahun pun tak sampai-sampai. Kalau jatuh 50 tahun tak sampai. Dan harus ingat tuan-tuan, 50 tahun di akhirat tidak sama waktunya dengan 50 tahun di dunia ini. 50 tahun di dunia ini pun lama kita tunggu. Umur kita ni pun, kata sedikit saya pun umur baru 30-an, belum sampai 50-an lagi. Bayangkan waktu dan tempo yang lebih lama, 50 tahun di akhirat, bagaimana keadaannya. Jadi tuan-tuan, dengan adanya cerita-cerita begini, mudah-mudahan kita takut untuk masuk ke neraka Allah SWT, dan kita kejar untuk meraih redha Allah, untuk masuk ke syurga Allah. Manusia itu asalnya daripada syurga, dan kita kena masuk syurga Allah SWT. Dan syarat masuk syurga selain beribadah, banyakkan apa yang diperintahkan, solat, puasa dan sebagainya. Syarat paling utama tuan-tuan untuk masuk syurga apa? Kata ulama, syarat utama untuk masuk syurga adalah mati. Ini yang kita nak tahu bagaimana keadaannya. Setiap hari siapa yang ada kumpulan WhatsApp, hari-hari kita dengar tentang kematian. Siapa yang dengar kematian ada rasa terbiak dalam diri dia, alhamdulillah. Bila dia dengar ada orang meninggal, rasa dia, oh besok mungkin aku meninggal, alhamdulillah. Tapi kalau dalam kalangan kita ni tuan-tuan, dengar orang meninggal, kita lanjut part 5. Oke, dadah guys. Buat cek balik muhasabah diri balik.